Ahmed Yesevi, Batı Türkistan'daki Çimkent şehrinin doğusunda bulunan ve Tarım Irmağı'na dökülen Şahyar Nehri'nin küçük bir kolu olan Karasu üzerindeki Sayram kasabasında doğdu. Bazı kaynaklarda onun Yeside, bugünkü adıyla Türkistan'da doğduğu kaydedilmektedir. Ahmed Yesevi'nin doğum tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Ancak Yusuf el-Hemedani'ye intisabı ve onun halifelerinden oluşu dikkate alınırsa 11. yüzyılın ikinci yarısında dünyaya geldiğini söylemek mümkündür. Sayram'ın tanınmış şahsiyetlerinden olan babası, kerametleri ve menkıbeleri ile tanınan ve Hazreti Ali soyundan geldiği kabul edilen Şeyh İbrahim adlı bir zattır. Annesi ise Şeyh İbrahim'in halifelerinden Musa Şeyh'in kızı Ayşe Hatun'dur. Şeyh İbrahim'in Gevher Şehnaz adlı kızından sonra ikinci çocuğu olarak dünyaya gelen Ahmed Yesevi önce annesini, ardından da babasını kaybetti. Kısa bir müddet sonra Gevher Şehnaz, kardeşini de yanına alarak Yesi şehrine gitti ve oraya yerleşti. Tahsiline Yesi'de başlayan Ahmed Yesevi, küçük yaşına rağmen bir takım tecellilere mazhar olması, beklenmeyen fevkaladelikler göstermesiyle çevresinin dikkatini çekmiştir. Menkıbelere göre, 7 yaşında Hızır'ın delaletine nail olan Ahmed Yesevi, Yesi'de Arslan Baba'ya intisap ederek ondan feyiz almaya başlar. Yine menkıbeye göre, ashabtan olan Arslan Baba'nın Yesi'ye gelerek Ahmed Yesevi'yi bulması ve Hazreti Peygamber'in kendisine teslim ettiği emaneti vermesi, terbiyesiyle meşgul olup onu irşad etmesi, Hazreti Peygamber'in manevi bir işaretine dayanmaktadır. Ahmed Yesevi, Arslan Baba'nın vefatından bir müddet sonra zamanın önemli İslam merkezlerinden biri olan Buhara'ya gider. Bu şehirde devrin önde gelen alım ve mutasavvıflarından Şeyh Yusuf el-Hemedani'ye intisap ederek onun irşad ve terbiyesi altına girer. Yusuf el-Hemedani'nin vefatı üzerine irşad mevkiine önce Hacı Abdullah Berak, onun vefatıyla Şeyh Hasan Endak geçer. 1160 yılında Hasan Endak'nin de vefatı üzerine Ahmed Yesevi irşad postuna oturur. Bir müddet sonra, vaktiyle Şeyh Yusuf el-Hemedani'nin vermiş olduğu bir işaret üzerine irşad makamını Şeyh Abdülhali İbn-i bırakarak Yesi'ye döner, vefatına kadar burada irşada devam eder. Ahmed Yesevi 63 yaşına geldiğinde geleneğe uyarak tekkesinin avlusunda müridlerine bir çilehane hazırlatır, vefatına kadar burada ibadet ve riyazetle meşgul olur. Çilehanede ne kadar kaldığı belli değildir, fakat ölünceye kadar buradan çıkmadığı ve hücrede vefat ettiği muhakkaktır. Doğum tarihi bilinmediğinden kaç yıl yaşadığı hususunda da kesin bir şey söylemek mümkün değildir. Sayram'da İmam Muhammed bin Ali neslinden gelenlere Hace denildiği gibi onlara bağlı olanlara da aynı isim veriliyordu. Ahmed Yesevi de bu silsileye bağlı olduğu için Hacı Ahmed Yesevi, Kul Hacı Ahmed şekillerinde de anılmaktadır. Kerametlerinin vefatından sonra da devam ettiği ileri sürülen Ahmed Yesevi, rivayete göre, kendisinden çok sonra yaşayan Timur'un rüyasına girer ve ona zafer müjdesini verir. Timur zafere erişince, Türkistan ve Kırgız bozkırlarında şöhreti ve nüfuzu iyice yayılmış olan Ahmed Yesevi'nin kabrini ziyaret için Yesi'ye gelir. Kabrin üstüne, devrin mimari şaheserlerinden olan bir türbe yapılmasını emreder. Rivayete göre Ahmed Yesevi'nin İbrahim adında bir oğlu olmuşsa da kendisi hayatta iken vefat etmiştir. Ayrıca Gevher Şehnaz ve Gevher Hoşnaz adlarında iki kızı dünyaya gelmiş, soyu Gevher Şehnaz vasıtasıyla devam etmiştir. Türkistan, Maveraünnehir ve diğer Orta Asya bölgelerinde olduğu gibi Anadolu'da da kendilerini Ahmed Yesevi'nin neslinden sayan pek çok ünlü şahsiyet çıkmıştır. Bunlar arasında Semerkantlı Şeyh Zekeriya, Üsküplü şair Ata ve Evliya Çelebi zikredilebilir. Ahmed Yesevi'nin edebi kişiliği, çevresindeki yerli halk zümresi, İslami ilimleri, Arapça ve Farsçayı öğrenmiş olmalarına rağmen İslam esaslarını, tarikat adab ve erkanını sade bir dille ve Türk halk edebiyatından alınmış nazım şekilleriyle yazdığı manzumelerle anlatıyordu. Hikmet, adı verilen bu manzumeler, dervişleri vasıtasıyla geniş bir coğrafyaya dağılan Türk ülkelerine yayılırken Yesevilik de bir tarikat halini almıştır. Yesevilik ananesine göre Hazreti Muhammed'e ve onun sünnetine son derece bağlı olan Ahmed Yesevi, Peygamber'in 63 yaşında vefat etmesi sebebiyle 63 yaşına geldiğinde tekkesinin avlusunda ve yer altında bir çilehane hazırlatır ve ömrünün geri kalan kısmını orada geçirir. Bu çilehane dönemi, gerçek anlamda Ahmed Yesevi'nin en verimli ve üretken bir dönemidir. Çünkü o, burada bir yandan ders verir, eserlerini hazırlar, Türk-İslam dünyasının bütün coğrafyalarına gitmek üzere bir irşad kadrosu yetiştirir, diğer yandan da halk için sohbetlerde bulunur. Ahmed Yesevi'nin bir beytinde 120 yaşına girdiğini ifade ettiğine göre 1223-25 yılları arasında Yesi'de vefat ettiğini söyleyebiliriz.
İslamiyet'in, Orta Asya'da yerleşip yayılmasında Ahmed Yesevi'nin rolü büyüktür. Yesevi tarikatında şiirlerin sazla söylenmesi, hatta dini raksların mevcudiyeti, güzel sanatlara yakınlığı ve temayülü olan Türklerin ruhunda derin izler doğurmuş ve onların İslamiyet'e büyük alaka göstermelerine yol açmıştır. Ahmed Yesevi, İslami şeriat ve tarikat ağırlığıyla benimsemiştir. Ayrıca Yesevi bu kısacık hayatta Allah'a varmanın yolunun aşk yolu olduğunu söylemiştir. Yesevi'nin şiirleri didaktik, öğreticidir. Ayrıca saf ve samimi bir lirizm taşıyan bu şiirlere, Hikmet, adı verilmiş ve bunların tamamı, Divan-ı Hikmet, adı altında toplamıştır. Yesevi, şiirlerini Türkçe yazmıştır. Bu Türkçe, devrin Türk yazı dili olan Hakaniye Türkçesidir. 12. asırda kurulmuş olan Yesevi tarikatı, Horasan, İran, Azerbaycan, Anadolu'da ve Balkanlar'da yayılma imkanı bulmuş, Anadolu'da teşekkül eden bütün tarikatlara da temel olmuştur. Ahmed Yesevi'nin eserleri. Ahmed Yesevi'nin 2 mühim eseri vardır. Bunlar da, Divan-ı Hikmet ve Fakırname'dir. 1. Divan-ı Hikmet, Ahmed Yesevi'nin, hikmetlerini içine alan mecmuanın adıdır. Divan-ı Hikmet nüshalarının muhteva bakımından olduğu kadar, dil bakımından da önemli farklılıklar arz etmesi, bazılarınca farklı şahıslar tarafından değişik yerlerde meydana getirildiği kanaatini ortaya koymaktadır. Hikmet'te, kime ait olursa olsun temelinde Ahmed Yesevi'nin inanç ve düşünceleri, tarikatının esasları bulunmaktadır. Hikmetler, Türkler arasında bir düşünce birliğinin teşekkül etmesi bakımından çok önemlidir. Bütün şiirlerin milli unsurlarla örülü olduğu görülür. Mesela, Yesevi'nin adı veya mahlası her hikmetin son dörtlüğünde verilmiş ve şiirin hası, estetiği bütün mısralara yayılmış olmakla beraber fikri ağırlığı, mesajı son dörtlüğe bırakılmıştır. Bu itibarla, hikmetleri meydana getiren maddi ve manevi dinamiklerin tamamıyla Türk halkının yaşayış ve düşünüşünden mülhem olduğunu ifade etmeliyiz. 2. Fakır-name, Divan-ı Hikmet'in mukaddimesi mesabesindedir. Muhteva itibariyle, tarikat adabını, usulünü, erkanını, kamil bir şeyhin, bir dervişin vasi, arını, meratib, yer-bayi 4 kapı 40 makamı beyan eder. Türklerin İslamiyet'i kabulünde, İslamiyet'in özünde mevcut değerlere benzer anlayış ve yaşayışa sahip olmalarının müessir rol oynadığı bilinmektedir. Fakırname'de yer alan tarikat makam ve mertebeleri ile alakalı hususlar istisna edilirse, şeyh ve dervişlerin hal ve hareketlerine dair sözler, bu müştereklerin kudretli bir dilde birleştirilmiş ifadeleridir. Yesevi'nin ifadelerinde nasihat, irşad ve tenkit iç içedir. O, böylece, yalnız ideal olanı, normatif, iyi ve iyilik, değil, universal, kötü ve kötülük, o de tanımlamıştır. Bu tanımlamaları, sadece dini bir çerçeve içerisinde görmek doğru olmaz. Zira Türk milletinin milli değerlerini ve aslı müştereklerini, İslami değerlerden ayrı düşünmek de son derece eksik ve yanlış olur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.